Wel, plis trwch gyda fi I Genesis 3. Rhaid chi'n gwybod falle I ni'n dechrau cyfres newydd, teithiau yn Genesis. Mae'n glamorous assistant Sam yn dangos lle mae'r Beibl, os ych chi eisiau Beibl. Mae'n y mas yn y neuaf. Ond byddai werth cael Beibl o'ch blaen chi y bore yma, mae'n rhaid dweud. I ni'n mynd I ddechrau yn Genesis 3, ond cyn hynny, jyst I esbonio ynglyn â'r gyfres am rhai misoedd, ni'n mynd I edrych nawr ar sawl taith yn llyfr Genesis, mae'r arglwydd yn mynd â'i bobl trwyddyn nhw. A syniad rili yw bod ni'n gweld yn gyntaf, mae pawb ar daith I rwle. Mae pawb ar trajectory, ar ryw gyfeiriad yn mynd o'r rhywle i'r rhywle. A beth ni'n mynd I weld yw lle mae'r arglwydd yn cymryd pobl. Yn ei ddaioni, yn ei ras, yn ei berffeithrwydd, yn ei ogoniant. Mae e'n arwain pobl ar daith I ni'n bererinion, yn teithio trwyddo, a mae'r arglwydd yn gweithio yn ein calon ni. Dyn ni'n gweddio y bydd yr arglwydd nid yn unig yn rhan o'n taith ni, ond yn ganolog i'n taith ni. Lle bynnag mae e'n mynd â ni, ac y byddwn ni'n yn ifydd i'r alwad yna, lle bynnag mae'n ein galw ni. Mae gobeithio bydd hynny'n dod yn glir wrth I ni fynd trwyddo. Bore yma dyn ni'n dechrau gyda taith, falle sy'n swnio'n bach yn anarferol I ni, ond y daith gyntaf ni'n mynd I edrych arno yw y daith mae Adda ac Efa yn cymryd o ardd Eden mas I anialwch. I fod tu fas i'r ardd a tu fas I fendith Duw te. A felly dyna lle fyddwn ni'n dechrau. Nawr I ddarllen te y benod gyfan, Genesis 3. Yr oedd y sarf yn fwy cyfrwys na'r holl fwystfilod gwyllt a wnaed gan yr arglwydd fyw. A dywedodd wrth y wraig, a yw Duw'n wir wedi dweud, ni chewch fwyta o'r un o goed yr ardd? Dywedodd y wraig wrth y sarf, cawn fwyta o ffrwyth coed yr ardd, ond am ffrwyth y goeden sydd yng nghanol yr ardd dywedodd Duw. Peidiwch bwyta ohono na chyffwrdd ag ef, rhag I chi farw. Ond dywedodd y sarf wrth y wraig, ni fyddwch farw. Y sarf wrth y wraig, ni fyddwch farw, ond fe wyr Duw yr agorir eich llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw yn gwybod da a drwg. A phan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda I fwyta ohono, a'i fod yn deg i'r golwg ac yn bren i'w ddymuno I beri doi ffineb, cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta. A'i roi hefyd i'w gŵr oedd gyda hi, a botaodd yntau. Yna agorwyd ei llygaid hwyll dau, I wybod ei bod yn noeth, a gwniasant ddail ffigysbren I wneud ffedogau iddynt ei hunain. A chlywsant sŵn yr arglwydd fyw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd ymysg coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd fyw ar y dyn, a dweud wrtho, ble rwy ti? Atebodd yntau, clywais dy sŵn yn yr ardd, ac ofnais oherwydd fy mod yn noeth ac ymguddiais. Dywedodd yntau, pwy a ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta'r pren y gorchmynnau sydd wedi beidio bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig aroddais di fod gyda mi, a roes I mi o ffrwyth y pren, a bwyteais unai. Yna dywedodd yr arglwydd fyw wrth y wraig, pam y gwneithost hyn? A dywedodd y wraig, y sarf am twyllodd, a bwyteais unai. Yna dywedodd yr arglwydd fyw wrth y sarf, am I ti wneud hyn yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid, ac na'r holl fwystfilod gwyllt. Byddai'n ymlusgo ar dy dor ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosodaf elyniaeth hefyd rhyngo ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigod y ben di a thithau'n ysigoi sawdl ef. Dywedodd wrth y wraig, byddaf yn amlhau yn ddirfawr dy boen a thwewyr. Mewn poen y byddi'n geni plant, eto bydd dy ddyhead am dy ŵr, a bydd ef yn llywodraethu arnat. Dywedodd wrth Adda, am I ti wrando ar lais dy wraig a bwyta o'r pren y gorchmynnau sydd ti beidio bwyta ohono, melltigedig yw'r ddeiar wrth achos. Trwy lafur y bwytau ohoni holl ddyddiau dy fywyd, bydd yn rhoi I ti frain ac ysgall a bydd hi'n bwyta llysiau gwyllt.
trwy chwist y wyneb y byddi'n bwyta bara, hyd ond i ddychwelu i'r pridd. Oherwydd honno yth gymerwyd llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychwelu. Rhoddodd y dyn i'w wraig yr enw Efa, a mae hi oedd mam pob un byw. A gwnaeth yr arglwydd Dduw beisiau croen i adda a'i wraig i'w gwisgo amdanynt. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw, edrychwch, y mae'r dyn fel un ohonom ni yn gwybod da a drwg. Y nawr, rhaid iddo beidio ag estyn ei law a chymryd hefyd o bren y bywyd a bwyta a byw hyd byth. Am hynny, anfonodd yr arglwydd Dduw ef allan o Ardd Eden i drin y tir y cymerwyd ef ohono. Gyrrodd y dyn allan a gosododd gerubiaid i'r dwyrain o Ardd Eden a chleddyf fflamllyd yn chwirlio i warchod y ffordd at bren y bywyd. Amen. Iawn. Pan i ni'n mynd i'r car ac yn switcho ymlaen Google Maps, mae rhaid i chi roi 2 fanylun i mewn, ynddo se? Current location a destination. Mae'n rhwydd bore yma. Y current location yw Gardd Eden, a'r destination yw tu fas i Ardd Eden, yn anffodus i Adda ac Efa. Dyn ni'n dechrau yn y current location yna te, Gardd Eden. Lle maen nhw'n dechrau off? Lle maen nhw i ddechrau? Nid yn unig maen nhw yng Gardd Eden, ond mae hynny'n symbolaidd i ni o'r ffaith ei bod nhw lle mae Duw eisiau iddyn nhw fod. Maen nhw'n union lle mae Duw yn dymuno iddyn nhw fod, sef yn rhoddio gydag yn ei gwmni, yn mwynhau ac yn gofalu am ei greadigaeth e. Dyna lle maen nhw'n dechrau. Mae'r arglwydd yn ei gosod nhw yn ei bresenoldeb yn mwynhau Duw, yn mwynhau ffafr Duw, wyneb Duw yn disgleirio arnyn nhw. Mae'n anodd nag yw i ddeall weithiau y syniad yma o fod ym mhresenoldeb Duw, achos mae'r arglwydd ym mhob man. Mae'r arglwydd ym mhob man, mae'n yn ôl Jeremia 23, mae'n llenwi'r nefoedd ar ddeiar. Does dim un lle Duw i bresenoldeb ddim yn cyffwrdd ar y ddeiar. Ac eto fan hyn, yn yr hanes yma, beth i ni'n gweld yw fod yr arglwydd yn gyrru nhw mas o Ardd Eden. A beth mae hynny'n ei olygu yw nid yn gymaint fod Duw ddim yn bresennol yn lle bynnag mae Adda ac Efa, a ninnau hefyd gyda llaw, peina chi yng Nghrist neu ddim. Ond yn hytrach ei bod nhw y tu fas i gael profi yr arglwydd a'i ffafr ei fendith ei wyneb yn disgleirio arnyn nhw. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng ein bod ni lle mae Duw yn presenoli hynna'n, sef yn y ddeiar i gyd, am bod ni'n cael amlygiad o'i ogoniant amlygiad o ei fendith a'i ffafr arno ni. Mae'n dweud yn Mathew 11:27, nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei ddatgifio iddynt. A felly, oni bai fod yr arglwydd yn datgifio ei hunan, allwn ni ddim adnabod y tad, allwn ni ddim adnabod y mab. Mae eisiau i'r arglwydd, fel ni wedi clywed gan John yn barod, agor ein llyged i ni weld a chlywed yr arglwydd, mwyn i ni adnabod a profi'r breintiau yna sydd ar gael i ni yng Nghrist. Ac felly, dyw e ddim yn fater o fod Duw ddim yn ddigon mawr i fod yna. Mae'n fater o, mae'r bobl y tu hwnt i fendith Duw. Mae'r bobl y tu fas, os liciwch chi, i'w ffafr Mae'n troi ei wyneb i ffwrdd. Ond sylwch, maen nhw'n dechrau off mewn lle bendigedig. Mae Adda ac Efa mor freintiedig oherwydd mae'r arglwydd yn ei gosod nhw yn yr ardd, yn nghanol ei ffafr ei fendith ei bwrpas Mae gyda nhw bopeth sydd ei angen arnyn nhw. Mae gyda nhw ei gilydd, mae gyda nhw yr holl fwyd yn yr ardd, heblaw am un. Mae gyda nhw'r creawdwr yma sy'n cerdded yn rhodio yn yr ardd, trwy'r ardd.
ac yn dweud gewch chi fwyta beth bynnag chi moyn, a mae'n ei caru nhw gymaint, mae'n gofalu amdano nhw, am bod e'n dweud wrthyn nhw, ond am y goeden yma. Peidiwch â bwyta o'r un goeden yma. A felly mae ei hyd yn oed yn amlygu ei ofal tadol drostyn nhw, yn y ffordd mae e'n gofalu ac yn dweud, peidiwch â bwyta. Yn yr un ffordd ei ni fel rhieni'n dweud wrth ein plant, peidiwch â roi'ch bys yn y tan. Mae'r un peth, mae'n caru a mae'n gofalu am ei blant. Peidiwch â bwyta o'r goeden. Maen nhw'n dechrau off yn y lle bendigedig yma. Tybed ydyn ni'n deall mai dyma yw uchafbwynt bywyd. Mai dyma beth yw gwir ryddid, gwir gyflawnder bywyd. Yw cael bod yng nghwmni ac ymhresynoldeb yr arglwydd, cael rhodio gyda ge a'i wyneb yn disgleirio arno ni. Dyna yw rhyddid. Cael bod mewn lle yng nghwmni tad sydd yn caru ac yn gofalu dros ei blant ac yn darparu popeth sydd ei angen arnyn nhw. They've got it good. Right? Mae gyda nhw bob peth. Mae gyda nhw y diogelwch. Ar y pwynt yma, dyn nhw ddim yn ofn, o gwbl. Dychmygwch hynny, byw mewn byd heb ofn, heb lafur. Just cael mwynhau Duw. Cael mwynhau ffrwythau Duw. Dyna beth sydd gyda nhw fan hyn. Dyna'i braint nhw yn y current location. Tybed, a dyn ni'n gallu deall a gweld, dyma beth yw uchafbwynt bywyd. Dyma beth yw cyflawniad bywyd. Yw cael rhodio gyda'r arglwydd. Does dim byd gwell na bod mewn cymundeb gyda ge. Tybed, a dyna beth yw ein profiad ni nawr, bod ni'n rhodio gyda'r arglwydd. Bod ni'n profi ei heddwch bod na ddim ofn. Nathon ni ganu am hynny, yng Nghrist ei hun, bod na ddim ofn rhagor. A mae'n bod ni'n yng Nghrist, ni'n saff yn yr arglwydd. Neu ydych chi ar trajectori arall? Ydych chi'n edrych mas ar fywyd ac yn meddwl mae yna rhywbeth gwell ar gael? Na, nid rhyddid yw bod gyda'r arglwydd ac yng nghwmni ac yng ngofal yr arglwydd. Felly bod chi'n meddwl mai rhyddid yw gallu mwynhau pethau tu hwnt i ewyllus yr arglwydd a tu hwnt i fwriadau'r arglwydd. Wel, mae hwnna'n dod â fi at yr ail bwynt. Beth yw'r broblem gyda calon Adda ac Efa? Beth sy'n ei tynnu nhw tuag at rhywbeth a rhywle arall? Nawr, mae'r telera wedi cael ei gosod nag nhw. Os ych chi'n bwyta o'r ffrwyth yma, mi fyddwch chi'n marw. Mae'r arglwydd wedi bod yn gwbl glir am ei addewid iddyn nhw. Gwch chi bwyta pob peth. Gwch chi fwynhau pob peth ond am hwnna. Ond maen nhw'n profi rhywbeth anffodus. Blurred vision. Maen nhw'n colli golwg ar ei reality nhw yn yr ardd. Maen nhw'n colli golwg o'i breintiau nhw, a'i llawenydd nhw yn yr ardd. Tybed ydy ni wedi bod mewn sefyllfa digon tebyg. Chi wedi cael y profiad yna lle chi'n colli golwg ar y reality, chi'n cael eich denu gan rhywbeth. Chi'n gweld rhyw advert ar y teledu a chi'n meddwl, dyna'r peth i fi angen. Fi angen y car newydd yna sydd gyda y gadgets newydd, y ffôn upgrade newydd yna. Dim ond i fi gael hwnna, beth gymaint gwell. A chi'n dechrau sylwi, o dim byd yn bod gyda'ch car chi neu'ch ffôn chi, beth bynnag yw'r peth yna o flaen llaw, ond unwaith chi'n gallu gweld y car yna, fi'n siŵr wedi dechrau gweld y car yn crican, neu mae'r car yn dechrau edrych yn llai shiny falle. Ac yn sydyn, chi'n dechrau chwilio am bethau sydd yn bod gyda'r car mwyn gallu cyfiawnhau y car newydd yna. Colli golwg. Sdim byd yn bod gyda'r car newydd gyda llaw. Ond chi'n deall y pwynt gobeithio. I ni'n gallu colli golwg ar reality ein sefyllfa ni ac yn sydyn i ni'n credu'r twyll yna, y celwydd yna, fod pob peth yn mynd i fod yn wych, bod pob peth yn mynd i fod yn gret, dim ond i fi gael hwnna, yr un peth ychwanegol yna. A dyma beth sy'n digwydd te. Yn adnod 6 yn Genesis 3, nid yn unig maen nhw'n clywed celwydd, mae Satan yn tanseilio beth mae Duw wedi dweud, wrth gwrs. Ond sylwch beth maen nhw'n cael ei denu ganddo. Phan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda i fwyta ohono, ei fod yn deg i'r golwg
ac yn bren i'w ddymuno i beri doethineb. Chi beth diddorol? Mae e'n edrych yn ddyniadol, a mae e'n peri iddyn nhw gael doethineb. A'r foment yna, maen nhw'n cael ei denu gan y syniad yma bod nhw'n colli mas ar rhywbeth sydd yn gallu bod mor flasus. Dim ond i fi gael hwnna. Mae'r ffrwyth yna'n bownd o fod yn well na pob ffrwyth arall yn yr ardd. Dim ond i fi gael y ffrwyth yna, mi fyddai'n gwybod mwy. Mi fyddai'n fwy doeth. Chi'n sylwi? Dwi'n colli mas ar rhywbeth. Mae yna fwy i gael. Na'r syniad, maen nhw'n cael eu twyllo. Maen nhw'n colli golwg. A mae'n ddiddorol, dyw Satan ddim yn ei helpu nhw, yw e? Dyw Satan ddim yn dweud wrthyn nhw, mi fyddwch chi'n gwybod mwy, ond chi ddim eisiau gwybod mwy. Dyw e ddim yn dda i chi wybod mwy. Beth mae Satan yn dweud yw, fyddwch chi'n gwybod mwy. A mae'r ffrwyth mae'n gret. Am sydyn, mae bol nhw a mae meddwl nhw yn cael ei gwirdroi i credu dyma'r unig beth sy'n mynd i wneud fi yn llawn ac yn hapus ac yn gyflawn. Celwydd. Da ni'n cael ein dallu. A mae hwnna'n wir i bob un ohono ni gyda llaw. Pan dyn ni'n pechu, ac os ydyn ni'n byw mewn pechod, i ni'n byw mewn stad o gael ein twyllo. Ein twyllo i gredu mai dyna beth yw gwiryddyd. Mae byw mewn pechod yw i gallu gwneud beth bynnag i ni moyn. A bod e'n rhywsut yn ehangu safon ein bywyd ni, yn gwella ein sefyllfa ni. Pan mae Cristion yn cael ei dentio, chi'n gwybod beth mae Satan yn ei mae'n danglo rhywbeth dyniadol o'ch blaen chi. Dyniadol. A beth mae'n neud yw, mae'n dweud, edrych ar hwn. Os wneud i gymryd hwn nawr, mi fydd i'n profi rhywbeth blasus. Mi fydd e'n mor neis i ti. Chi'n gwybod beth dwi ddim yn dweud? Ar ôl hynny, mi fydd yna aftertaste ofnadw arno fe. Ac yn yr un ffordd wedyn, mae'n dweud, a ti'n gwybod beth, dim ond i ti brofi hwn, fydd gen ti y profiad yma sy'n mynd i ddysgu ti rhywbeth, ti ddim yn gwybod amdano o'r blaen. Fydd hi'n gymaint mwy doeth. Yng nghyd-destun Genesis 3, sut maen nhw'n tyfu mewn doethineb? Ymwybyddiaeth o'i noethni nhw. Hynny yw, mae'n wath iddyn nhw. Dyw e ddim yn braf, dyw e ddim yn dda. Mae embaras, mae shame yn dod arnyn nhw. Oherwydd ei bod nhw nawr yn ymwybodol ei bod nhw'n noeth. Na chi ddiddorol, dyw e? Pwy sydd eisiau profi rhywbeth sydd apparently mor flasus os yw e'n gadael ni gyda blas drwg yn ein ceg ni, sydd gyda goblygiadau enfawr, a sydd yn gadael ni'n gwybod pethau dyw'r arglwydd ddim am i ni wybod. Nid yn unig hynny wrth gwrs, pan mae Satan yn danglo rhywbeth o'n blaen ni ac yn ein denu ni gyda unrhyw fath o demtasiwn, beth bynnag yw yn enwedig rhywbeth fel trachwant, lust. Beth mae'n neud yw, mae'n ein denu ni mewn trwy ddirymni beth mae Duw wedi dweud a pwysigrwydd y peth yna. Mae'n iawn i ti edrych, mae'n iawn i ti. Dim problem. Dim ond edrych wyt ti, ti'n rhoi'r nos i neb. Ond beth i ni yn gwybod yw bod e'n arwain at gymaint mwy. Bod e'n arwain at bod ni yn ein corff ni, yn ein natur ni'n cael ein denu ymhellach ac yn ddyfnach i mewn. Chi'n cofio Dafydd a Bathsheba? Sut mae'n dechrau off? Edrych. Just un edrychiad. Un edrychiad draw, Dafydd a Bathsheba. Sut mae'n gorffen? Y ffer, anffyddlondeb, a llofruddiaeth. Chi'n rhoi beth difrifol. I gyd oherwydd yr un edrychiad yna. Chi'n gweld sut mae pechod yn ein tynnu ni ymhellach ac ymhellach i mewn? A mae'r un ffrwyth fach yma'n gallu edrych fel rhywbeth mor ddinod, mor amhwysig. A dyna'r job Satan gyda llaw. Gwneud iddo fe swnio, fyddwch chi ddim yn marw, fi popeth yn iawn. Dir ymi. Ceisio wneud i beth mae Duw wedi dweud swnio'n yn rhywbeth bach. Maen nhw'n colli golwg ar air Duw. Ac yn sydyn, maen nhw'n ffindio eu hunan yn marw. Nid yn syth, ond mae marwolaeth yn dod i mewn. Ddown ni at hynny mewn munud.
A felly, ydyn ni'n ymwybodol o waith Satan, o'r hyn mae Satan yn danglo o'n blaenau ni. Ydyn ni'n ymwybodol o'r hyn mae e'n denu ni tuag ato. Ydyn ni'n ymwybodol o sut mae'r unrhyw yn gweithio i geisio ein tynnu ni mas o bresenoldeb yr arglwydd a'i ffafr e. Trwy ddirymu gair Duw a trwy apelio at ein llyged ni, a'n boliau ni, a'n calonau ni. Apelio a ceisio distorto. Rhoi'r blurred vision yna i ni. Ceisio gwneud y cyfan i fod yn anwyr yn ein golwg ni. Mae'n swnio mor dda, ac eto mae e mor ddrwg. Ga'i ofyn i chi i weddio, arglwydd dangos i fi y reality ysbrydol pan dwi'n cael fy nhemtio. Dangos i fi sut mae'r unrhyw yn gweithio. Amlyga yn fy nghalon i, yr hyn mae Satan yn fy nhemtio i gyda, fel bod fi'n ymwybodol o'r reality ysbrydol yna. A felly, pan mae e'n danglo rhywbeth trachwantus ger ein bron ni, bod ni'n gallu dweud wrth ein hunain, a clywed yr arglwydd yn dweud wrthyn ni, dyw hwn ddim yn dda i ti. Dyw gwybod mwy. Dyma y pwynt mawr fan hyn. Dyw gwybod a profi mwy ddim yn dda ar ein cyfer ni bob tro. Chyfo mae gyda ni'r syniad mae rhyddid yw gallu gwneud beth bynnag i ni moyn. Na beth i ni'n meddwl yw rhyddid yn dyfa. Wneud beth bynnag i ni moyn. A nes i glywed darlun gwych yn ddiweddar. Dychmywch nawr bod rhywun yn pigo lan gitar, right? A bod nhw wedi, fi eisiau chwarae'r gitar, a rhyddid yw jyst gallu chwarae'r gitar. A bod, sa'n neud yn byd. Mae yna ffordd i chwarae'r gitar, yn dos e? Mae eisiau gwneud rhywbeth. Mae eisiau deall sut mae'n gweithio. A felly mae eisiau, yn gyntaf, bod ni'n gwrando rhywun strwyth, wel, tro fe rownd i ddechrau, paid a bod yn dwp. Ond nid yn unig hynny, gallwn ni wario gitar, a diwna ddim yn swnio'n neis, yw e. Diwna ddim yn gan o unrhyw fath, yw e. Be sy'n angen os i fi eisiau chwarae'r gitar? Be sy'n angen? Rheolau. Cods, strwythyr. Hebddyn nhw, allai ddim gwneud melodi. O unrhyw fath. Chi'n gweld rhyddid, byddwn ni wrth y modd yn gallu chwarae'r piano yn iawn. Nid jyst rhai nodau, rhai cods. Byddwn ni wrth y modd. A hwnna yw'r rhyddid. Gallu chwarae'r piano fel mae'r piano wedi cael ei fwriadu i'w chwarae. Allai ddim gwneud. Dwi'n gaeth. Chi'n gwybod, unig ffordd i allu chwarae'r piano yw os i fi'n dysgu'r cods. Os i fi'n ymarfer. Os i fi'n cadw o fewn y ffiniau yna. Dyw rhai nodau ddim yn gweithio gyda'i gilydd. Dyna ni. A felly, ydyn ni'n deall mae rhyddid mewn gwirionedd yw byw fel mae'r arglwydd wedi'n creu ni i fyw o fewn y berthynas yma o gariad y mae'r arglwydd wedi ei bennu ar ein cyfer ni. Nid rhyddid yw gallu gwneud beth i ni moyn. Ffolineb yw hynny. Rhyddid yw gallu byw fel mae'r arglwydd wedi bwriadu yn rhodio gydag yn ei fwynhau mewn gwirionedd. Os i ni yn mynd tu fas i wellus Duw, mae yna rybydd i ni. Mae yna gost i hynny. Mae yna oblygiadau i hynny. A dyna yw'r peth ola dyn ni'n mynd i edrych arno. Beth yw'r gost? Y gost yw bod nhw'n gorfod mynd ar y daith yma. Maen nhw'n cael eu taflu mas o arddeden. Mae garddeden yn symbolaidd i ni o fod o fewn y berthynas ddiogel gariadlon yna gyda'r arglwydd. Ei wyneb ei arno ni. Ac yn lle hynny nawr, mae yna sawl goblygiad i'r un ffrwyth yma maen nhw'n bwyta. Chyfo, y mwyaf ni'n darllen hwn, y mwyaf ni'n synnu at gymaint o oblygiadau sydd, consequences, sydd i'r ffaith ei bod nhw nawr yn ddim yn iawn gyda'r arglwydd. Edrychwch ar adnod 7 i 13 i ddechrau os oes Beibl gyda chi. Beth cyntaf maen nhw'n sylwi yw bod nhw'n noeth. Mae yna embarrass yna, maen nhw'n ymwybodol eu bod nhw'n noeth o flaen yr arglwydd. Mae yna
Mae dynamic y berthynas, does dim yr un rhyddid rhagor. A oherwydd hynny, maen nhw'n teimlo bod nhw'n gorfod cuddio. Lle cynt doedd dim ofn o flaen yr arglwydd, nawr maen nhw'n cuddio oddi wrth yr arglwydd. Na chi beth trist, ynddo fe? Fel tad, sa'n gallu dychmygu lot o bethau gwaith na bod fy mhlant i yn teimlo bod nhw'n gorfod cuddio oddi wrthau. Os byddai mhlant i'n ofn dod ato i a bod yn ynghlwmni fi, byddai'n torri'n nghalon ni. Ond dyna yw pechod. Mae'n achosi fod plant Duw yn gorfod cuddio oherwydd ei embaras nhw, oherwydd ei noethni nhw. Yn drydydd, maen nhw'n ymwybodol nawr o beth yw twyll a trosedd yn erbyn yr arglwydd. Maen nhw gyd yn ymwybodol, maen nhw wedi gwneud rhywbeth sydd yn groes i air ac i ewyllus yr arglwydd. Maen nhw wedi troseddu yn erbyn yr un sydd dros yr ardd, yn arglwydd dros yr ardd. Ac in true form, mae Adda yn beio Efa, a mae Efa yn beio y sarf. Ond mewn gwirionedd, mae wedi cael ei ffwyllio, mae hi sydd yn gyfrifol a fe sy'n gyfrifol. Maen nhw'n gyfrifol am eu penderfyniadau eu hunain, ac eto, maen nhw wedi cael eu twyllo, eu camarwain. Maen nhw wedi credu celwydd. A felly, mae'r tri pheth yna wedi dod i'r amlwg i ddechrau. Y noethni, y cuddio, y celwydd. Ac yna, adnod 16 ymlaen, ar ôl melltithio y sarf, mae hefyd yn dweud y bydd pobl nawr, Adda ac Efa ac eraill yn profi poen a gwewyr. Mae poen a gwewyr yn dod mewn i'r byd. Lle cynt doedd dim poen a gwewyr, nawr mae yn y byd. Mae'r byd nawr yn fyd melltigedig. Maen nhw nawr yn drydydd yn gorfod llafurio mwyn bwyta. Ac yn ola, maen nhw'n wynebu marwolaeth, adnod 19. O'r llwch yr wyt ac i'r llwch y dychwelu. Mae'r holl oblygiadau yma i gyd oherwydd un achlysur. Nawr, oherwydd hyn i gyd, wrth gwrs, y culmination yw ei bod nhw'n cael eu taflu mas o'r ardd. Ei bod nhw'n cael eu gwthio mas o Eden. Chi'n gwybod pam? Achos mae'r arglwydd yn gyfiawn. A gallen nhw ddim aros yna, nawr ei bod nhw'n anghyfiawn. A felly maen nhw'n mas, maen nhw'n cael eu taflu mas o'r ardd. Ond dwi eisiau gorffen gyda hyn. Bod nhw'n gwbl, mae hyn i gyd yn gwbl heiddiannol, mae'r arglwydd wedi rhybuddio nhw, wedi gwneud yn glir, mae dyma beth maen nhw'n heiddi. Mae'r arglwydd hefyd yn delio gyda nhw yn llawn gras, hyd yn oed fan hyn. Mae'n amazing. Mae'n llawn gras. Achos yn gyntaf, mae'n barnu'r sarf. Ac wrth farnu'r sarf, beth mae'n dweud? Mae'n dweud, dwi'n mynd i ddadwneud y llanast sydd wedi cael ei wneud. Mae had y wraig, had Efa, Crist Iesu yn mynd i ddod ac un dydd mi fydd e'n dinistrio'r sarf yma. Bydd e'n chwalu'r sarf. A bydd e'n dioddau mwyn chwalu'r sarf. Ond mi fydd e'n chwalu'r sarf. Na chi ras, reit o'r dechrau a ddewid, dwi'n mynd i ddadwneud hyn. Dwi'n mynd i ddelio gyda'ch pechod chi. Dim ond i chi bwyso, dim ond i chi dderbyn fy had i. Yn ail, dyw e ddim yn ei gwahanu nhw na'i taro nhw lawr yn syth, fel maen nhw'n heiddi. Mae'n cadw nhw. Mae'n ei defnyddio nhw ac yn hyd yn oed ei bendithio nhw mewn sawl ffordd, gyda phlant mewn poen wrth gwrs nawr, ond plant a wraig yn deheu ei gŵr a'r gŵr yn llywodraethu dros y wraig. A mae bywyd yn parhau gyda nhw. Wrth gwrs, mae marwolaeth wedi dod i'r byd, a felly mae yna ben draw i hynny, ond dyw e ddim yn ei cau nhw off yn syth. A falle'r peth penna te. Cyn hynny, mae'n ei gwisgo nhw, adnod 21. Yna parodd yr arglwydd yw i drwmgwsg syrthio ar y dyn, darllen y benod dron,
Dwi'n meddwl yn helpful. A gwnaeth yr arglwydd ddiw beisiau croen i adda a'i wraig a'i gwisgo amdanynt. Dyna lle maen nhw nawr yn ymwybodol o'i noethni nhw. A beth mae'r arglwydd yn gwneud? Ni gwisgo nhw. Gyda rhywbeth gwell na'r ffugysbren o'n nhw wedi trio gwnïo gyda'i gilydd. Rhywbeth oedd ddim yn ddigonol, mynd i dorri wrth gwrs. Yn ei ras, dal yn ei caru nhw. Chi'n gweld? Dal yn ei caru nhw. Dal eisiau'r gorau iddyn nhw. Beth mae'n dangos i ni? Pam bod e'n rhoi addewid iddyn nhw? Chos mae dal yn ei caru nhw. A'r peth penna, fel ni'n dweud, pam bod e'n taflu nhw mas o'r ardd? Chi wedi meddwl am hwnna? Achos bod e'n ei caru nhw. Ie, mae'n gyfiawn, ie, mae'n dilyn trwyddo, ond pam i chi fel rhieni yn dilyn trwyddo a unrhyw fath o delerau i chi'n gosod i'ch plant chi? Chi'n dweud wrth eich plant, os ych chi'n gwneud hyn, bydd hyn yn digwydd. Dyma'r consequence. Chi ddim yn cael, Xbox neu beth bynnag yw am wythnos fel arfer. Pam bod ni'n gosod y telerau, achos bod ni'n caru nhw. Ond pam bod ni hefyd yn dilyn trwyddo gyda'r gosb, am ei bod ni'n caru nhw. I ni eisiau iddyn nhw ddeall cost eu pechon nhw, cost eu gwrthryfel nhw. Beth mae'r arglwydd yn neud trwy hanfon nhw mas o'r ardd yw dweud edrychwch, dyma ddifrifoldeb eich sefyllfa chi. Dyw pethau ddim yn iawn gyda ni. Dwi ddim yn byw mewn harmoni gyda chi bellach. Allai ddim rhodio yn yr ardd gyda chi fel petai popeth yn iawn pan dyw pethau ddim yn iawn. Dyna beth mae Duw yn dweud. Mae eisiau rhywbeth newid mwyn i chi ddod nôl mewn i berthynas gyda fi. Chi'n gweld y pwynt? Dyw'r arglwydd ddim yn dweud celwydd wrthyn ni. Dyw e ddim yn ymddwyn fel bod popeth yn iawn. Mae'r un peth yn wir i bob un ohono ni bore yma. Os nag ych chi'n iawn gyda'r arglwydd, mae'r arglwydd eisiau chi wybod, dyw pethau ddim yn iawn. Dyw pethau ddim yn iawn. Ych chi ddim a heddwch gyda'r arglwydd, ydych chi ddim mewn perthynas iawn gyda'r arglwydd, ond sylwch mae'n eich caru chi a mae eisiau chi. Dyna pam mae wedi rhoi'r addewid yna, yng Nghrist. Yng Nghrist Iesu, beth mae'n dymuno ar eich cyfer chi yw bod chi'n dod yn ôl. Dod yn ôl i mewn, i gael rhodio mewn heddwch gyda fe eto. Os nag yw pethau'n iawn, dewch yn ôl. A'r unig ffordd allwn ni ddod yn ôl, wrth gwrs, yw oherwydd bod ni yn anghyfiawn, dyn ni hefyd angen cael ein gwisgo gan yr arglwydd yn ei ras. A'r unig ffordd allwch chi'n ei hynny yw bod chi'n cael eich gwisgo gyda chyfiawnder Iesu Grist, sydd yn gyda llaw cuddio ein bydreddu a noethni ni. Dyna'r unig ffordd. Bod ni'n dod, bod ni'n derbyn cyfiawnder Crist. Beth mae ie wedi wneud drosto ni, beth mae ie wedi cyflawni ar y groes. Beth yw trajectory eich bywyd chi? Le chi'n mynd? Le chi nawr a le chi'n mynd? Ydych chi'n gallu dweud bod chi'n rhodio gyda'r arglwydd? Wedi'ch gwisgo gan gyfiawnder Crist? Neu ydych chi tu fas i'r ardd fel petai? Ydych chi yn gorfod cydnabod, dwi ddim mewn heddwch gyda'r arglwydd, dwi ddim yn profi ei ffafre a'i fendith oherwydd bod fi dal yn fy ngwrthryfel. Calon yr arglwydd yw bod ni gyd yn dod yn ôl. Bod ni ddod yn ôl. Bod ni'n cydnabod a bod ni'n derbyn. Llawenhewch os ych chi wedi profi hynny. Dathluwch os ych chi wedi profi hynny. Oherwydd fel o'n i'n dweud ar y dechrau, does dim byd gwell na bod mewn cymundeb gyda'r arglwydd. Does dim byd yn rhagori ar hynny. Ydych chi felly wedi dod a wedi derbyn yr arglwydd Iesu i guddio eich noethni chi. Gweddiwch arglwydd amlygad y hunan i fi os ddim. Arglwydd dangos i fi. Dangos i fi bod ti'n caru fi. Dangos i fi bod ti'n dymuno bod fi'n dod ato ti. Falle bod rhaid chi hyd yn oed yn teimlo hyd yn oed ar ôl hynny, bod chi'n mor ymwybodol o beth ych chi wedi wneud a'r ffordd ych chi wedi byw, bod chi wedi pechu'r fath raddau, bod chi'n teimlo dwi ddim yn heiddi cael dod. Dwi ddim yn iawn bod fi'n dod. Ond mae'r arglwydd wedi maddau i'r eithaf dros bob un. I'r eithaf o bechaeluriaid hyd yn oed. Felly dewch. Does dim byd yn rhwystro unrhyw un rhag dod at yr arglwydd Iesu.
Amen.